Joséphine Baker, par les éditions Kiman. À Saint-Louis, aux États-Unis, où elle est dans une famille défavorisée, la petite Joséphine dans ses pieds nus car elle n'avait pas de souliers. C'était une petite fille joyeuse et active, et pour les pas de danse, elle était très créative. Très tôt, elle remarqua que les blancs et les noirs vivaient séparément. Ils n'étaient pas soumis au même règlement. Très jeune, Joséphine rêva de voir du pays et de quitter sa ville natale du Missouri. Elle rejoignit un trio d'artistes de rue, puis se prodigua dans des revues. Joséphine tenta sa chance à New York et obtient un rôle du jour au lendemain dans un théâtre de music-hall. Elle comprit qu'elle ne pouvait réussir aux États-Unis, face à une société marquée par la ségrégation. Joséphine décida de tenter sa chance à Paris, où elle pouvait vivre pleinement sa passion. Arrivée en France, elle se sentit immédiatement mieux traitée, malgré la couleur de sa peau dont personne ne se souciait. En dansant le Charleston, Joséphine fit un triomphe à Paris, puis le reste de la France et de l'Europe fut également conquis. De spectacle en spectacle, sa notoriété grandit, comme sa collection d'animaux de compagnie. Des chats, des chiens et même un léopard et un chimpanzé. Son cœur était plein d'amour à donner. Pour lire la fin de l'histoire, retrouvez cet album dans votre espace culturel.